Аиашара адунеи иаҳаит, аиашара амч иазнарҳаит. Абас ихәыцуа 10-тәи ашкол аҵаҩцәа иахьа шьаҿеиқәшәала аибашьцәа знысыз амҩа ианысны иргәаладыршәоит аиааира ду рзаазгаз афырхацәа. Аиааира ҳашьҭан, аиааира ҳҭахын, иагылт ашықәс 46, иагылт ахәыҷ аиааира. Аиааира ду амш зегь реиҳа илашоу аныҳәа дуқәа ируакуп, иара убри аамҭазы иагьа лахьеиқәҵагоуп. Аибашьра афронтқәа рҟны аиааира зчаԥоз рыбжьара иҟан 55 нызқьҩык инареиҳаны Аԥсны арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Урҭ рыхьӡ агәаларшәаразы 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аҿы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рымчала имҩаԥган агәырӷьаратә цәаҳәа. 1941 шықәса, иуни 22, асааҭ 4 ашамҭаз. Згәы раҳаҭыз асовет жәлар рыцәа ԥсымҭаз, алаҳәа еиқәаҵәа реиԥш аҭынч жәҩан иаҵеибаҳәа иаахылеит аӷа еибашьага ҳаирпланқәа. Ҭабуп расҳәар сҭахуп арҵаҩцәа, избанзар, баша ҳажәақәа ҳаҭан, нас итәаӡамызт, даргьы иҳацхраауан, иҳарҳәон ишаҭаху ҳәара, џьара ақәыӷәӷәарақәа иашамкәа иҳамҵозар иҳарҳәон, даргьы аус ҳацруан. Дара апроцесс иаԥырхагамхаӡеи? Мамоу, иаԥырхагамхаӡеит, избанзар ус ҳа зегь ҳанақәшәо аамҭа ҳаԥшаауан, ҳаизон, еиҭаҳҳәон, ҳаԥхьон. Мчыла иҳадыргалаз акәӡам, ҳара ҳхатә гәаԥхаралоуп ишаҳҵаз. Иара атекст иара идум, аха ҳара ҳрацәан иаҳшеит, аӡәы ари иҳәоит, аӡәы ани иҳәоит, убри азыҳәан имариан убри зегь аҵара. Уара ухаҭа, нас, уҭаацәа рҟынтәи аибашьра ду аӡәыр далахәызма? Аиеи, сара сҭаацәараҿы аибашьра ду иалахәын, сара сабду иаб иашьа гәакьа далахәын, убра Берлин аҿы дҭахеит, ҩымш аиааира ҟалаанӡа дҭахеит иара рыцҳа. Сабекиа Хонели ихьӡын. Аибашьра иахылҿиааз ашәа «Катиуша» аԥсышәала игон аԥсуа школ ашҭаҿы. Аиааира ду ашәала ишаԥылоз еиԥш, кәашарылагьы иқәгьежьаауан. 10-тәи ашкол ааӡамҭацәа хаҭала аҭыԥҳацәа еизганы аиааира ду амш ишазнеиуа рықәгылараҿы иаадырԥшит. Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны ирыдысныҳәалар сҭахуп зегьы иааиуа аиааира мш. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы Асовет Еидгыла иргаз, асовет жәлар иргаз аиааира 80 шықәса ахыҵра. Ари арыцхә ҳара ҭакԥхықәрала ҳазнеиуеит есышықәса. Ҳара ҳашкол аҵаҩцәа абарҭ иҭахаз рҿыԥшрала иаҳааӡоит. Араҟа ишыжәбаз еиԥш, аибашьра аҭоурых ихадоу ахәҭақәа ирылацәажәеит ахәыҷқәа, иара убас шьаҿеиқәшәала иқәсит ацәаҳәа. Арҭ ахәыҷқәа маи мза 9 имҩаԥысуа апарад иалахәу роуп. Икәашеит, ишәаҳәеит, ишыжәбоз еиԥш, ахәыҷқәа даараӡа гәахәарыла иазнеиуеит ирыду адҵа, еилыркаауеит, ргәаҵанӡа инеиуеит. Ашкол хәыҷқәа аиааира ду иазкны имҩаԥыргоз аҽазыҟаҵарақәа гәахәарыла ирызнеит, дара аибашьра иадҳәаланы аинформациа анеизыргоз иҭрыҵаашаз рыман. Рырҵаҩцәа рыцырхырааны еиҭаргәаладыршәон аибашьра хлымӡаах иалаӡыз Аԥснынтәи аибашьцәа. Аусмҩаԥгатәқәа рҿы рыхьӡқәа еиқәырыԥхьаӡеит рышкол иадҳәалаз, аха ихнымҳәыз, мамзаргьы уи аамышьҭахь зыдунеи зыԥсахыз аветеранцәа. Урҭ згәалашәо аҿар ыҟанаҵы, афырхацәа аԥсраӡра рықәым. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.